Merhaba çocuklar. Bugün çok ilginç bir şey keşfedeceğiz. Bulutlar nasıl oluşur? Yağmur nereden geliyor ve su nasıl bir yolculuk yapıyor? Bugün gökyüzüne bakıp bunu öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Dünyamızdaki su hiç kaybolmaz. Sürekli hareket eder ve bir döngü oluşturur. Bu döngüye su döngüsü denir. Peki su döngüsünde neler olur? Hadi adım adım inceleyelim. Birincisi buharlaşma. Güneş parladığında göllerdeki, nehirlerdeki ve okyanuslardaki su ısınır ve buharlaşır. Yani su sıvıdan gaza dönüşerek gökyüzüne yükselir. Birinci. İkincisi yoğuşma. Yukarı çıkan su buharı soğuk hava ile karşılaşınca tekrar sıvıya dönüşür ve minik su damlacıkları oluşturur. İşte bu damlacıklar bir araya gelerek bulutları oluşturur. Üçüncüsü yağış. Bulutlar büyüyüp su damlalarını daha fazla tutamayınca yağmur olarak yeryüzüne düşer. Soğuk havada bu yağış kar veya dolu olarak da gelebilir. Haydi kendimize küçük bulutumuzu yapalım. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler bir cam kavanoz, sıcak su, buz küpleri ve biraz saç spreyi. Şimdi kavanozun içine sıcak suyu döküyoruz. Bakın su buharı yukarı doğru çıkıyor. İşte bu buharlaşma. Buharlaşan su gökyüzüne yükselen su buharı gibi davranıyor. Şimdi kavanozun üzerine bir tabak koyup içine buz küpleri ekliyoruz. Peki ne oluyor? Buhar yukarı çıkıyor. Soğuk yüzeyle karşılaşınca yoğuşmaya başlıyor. İşte böyle bulutlar oluşuyor. Şimdi küçük bir sihir ekleyelim. Biraz saç spreyi sıkarak su damlacıklarının birleşmesini hızlandıralım. Vay canına! İçeride küçük bir bulut oluştu. İşte gökyüzündeki bulutlar da tam olarak böyle oluşur. Bugün bulutların nasıl oluştuğunu öğrendik. Artık gökyüzüne baktığınızda bulutların nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Bir sonraki bilim maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.